Diyos marhay na aldaw, sa muya pong padabang mga parahinan nyo, Lunes na naman ngunyan, Fetsa sa kan Septyembre 2021. An pagpaabot ninin pagrespeto giraray sa lambang miyembro kan familia, kasabay po an pagpagirumdum na sa paghampang takaining ka aldawon an amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday man sa mga nagkukumplean nyo ngunyan. And siyempre, naglalaom kami na yaom po an sa tuyang mga parahinan nyugman sa Legazpi, Aberdaw, Tabi, gabos na mga taga Legazpi man. Magparamdam sa sakuyang telepono numero, lalo na sa mga nasa sentrong lugar dyan sa Pigkale, sa Sabang, sa Baybay, Victory, Oro Site, PNR site, good morning sa Gugon, Lakandula, Rawis. O digdi sa Kalye Rizal, kalabaan kang Kalye Rizal, sagkod sa Barangay Rizal, Budabinanwahan. Gabos na tabi man dyan sa Old Albay District, good morning. Sagkod sa Daraga. May tumatawag. Hello, good morning, Tabi. Good morning po, Idol. Yes, ma'am. Taga sain Tabi ka mo. Taga-biga Tabi. Mabuhay ang mga taga-bigaa. Ingat Tabi ka mo ha. Salamat sa pag-antabay, Tabi. Yan. Bigaa pala man ang ganda, no? Mga listeners natin dyan sa Bigaa, mabuhay ka mo. Siring man dyan po sa sain man na parte kan probinsya ning Albay. Sa gabos na pagtaraning niya tong siyudades, anduang siyudad na kataning ta, Ligaw, Buda, Tabaco. Good morning. Sa Katanduanes, siring man, Masbate, Sorsogon, Kamsur, Kam Norte. Siyempre, maging sa luwas kan Rehiyon 5 na pinag-abot kan sa muyang broadcast sa radyo sa AM Band Tabi. Diyos marhay na aga. Kay Papa Jer Bailon. Maray na aga, Papa Jer. Kumusta na dyan ang tropa Tabi? Ano ang pinagpapakala kaga dyan sa kusina, Papa Jer Bailon? Ha? O, Oktubre 6. Nako, Papa Jer, Oktubre 6, may malanding ng eroplo. Papa Jer. Marhay na aga Tabi sa imo dyan. Buda sa tuyang mga kaberks, Papa Jer na Bailon, ha? Supig aabot man kan sa muya, okay, nahihiling kami in full digital broadcast sa samuyang Facebook page account, ha? Worldwide po yan, ha? Worldwide. Nadadangog kita buda nahihiling sa samuyang official Facebook page ang DCGB News Online. Good morning, halidigdi sa Pilipinas, sa Legazpi. Magkisuyo po, i-share ninduhaan sa tuya man ang broadcast so mga suki taman gayo dyan. Minahagad ako ning dispensa ta daita iyan na papasadahan, iyan na mga sat nindo sa most of the time daita na papasadahan dyan sa chat box po kan DCGB News Online. So mga nagbimensahe man because of time constraints po Tabi, ha? Pero pag igwaning bakante, tinitira natin yan. Pwede ka mo dyan paabot Tabi nin mga informasyon, ha? Makishare po, ha? Ang DCGB News Online worldwide, netwide. Kaya on air po sa radyo, nadadangog ang DCGB. Online, nahihiling, nadadangog worldwide. Sundo 10:30 kita katuwang si Ands, si Renz, si Luwens, siyempre sa kuyang tulong kumpadre, Padingal, kumparing Jomar, kumparing Jim, sama ni Bella, si Henry the Boy Mata, technical control, ansa mo yapong Chief Tech, the big man himself, in the house, Ramir Bunjing Tanay. No tiene pega.
Newsroom man sa mo yang news manager. Gusta mi así, me gusta mi Sa padagos po na pagantabay as it happens, where it happens, Bareta sa man na kanto kang Pilipinas asin kinaban. News manager Mardela. Daing iba. sila. Si Angel may pinag-aasikaso bunding na importante sa pamilya Me pegas por Ay piglalakaw mo na si Angel me gusta Kayan sa moya pong anghel day po mo na nadadangog. mi así, Igong pinag-aasikaso importante. sí, me gusta. Sa IT si Richard. mi. Ako po ang sa indong servidor sa radyo. Check. 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na aga palang tabi dyan sa sakuyang mga kababayan sa Karamuran, Catanduanes. My beloved birthplace. Dyan sa satuyang mga barkada, no? Si Kesing Natuyor. Maray na aga tabi Kesing nagluluto nin galunggong na si Raman. No? Uda gulay na ugob. Ugog bagabunjing. Si Ramon bagayan ade. Isuwaan sana ade. Tamang-tama sana ano. Yan. Oho. Ugog masiramon ang tabi. Kising. Pertian. Pangudtuhan mo dyan na. Maray na aga tabi sa Indo. Buda dyan sa sakuyang mga relatives. Ano. Si Karay. Buda si Jo Belen. Sagkod si Maymina. Kumusta na tabi Maymina? Na miraran. Buda karamanoy Aldo. Si Lilet, si Manay Irma, si Manay Mersa. Kumusta ka mo dyan? Si Jo Leo na Briones, buda si Tianing. Diyos marhay na aga tabi sa Indo dyan gabos ha? Sa Karamuran. Buda sa kumpinsan si Kuya Joven. Siyempre, sa kuyang mahal na ina, bunding ano. Kung nakaabot ka na duman sa mo, sa Birak, yan. Si Mama Unding. Maray na aga tabi isay mo Mama Unding. Happy listening. God bless you tabi. Yan. Ingat-ingat. Ta siyempre, mahal ka namin. Yan. Si Mama Unding dyan sa Birak, Catanduanes. Yan. Sige, Sir Ato. Ray na aga tabi isay mo ha. Good morning, Sir Ato Nalim. Yan sa Tap Gas, Petron, Gasul, marhay na aldaw tabi sa Indo gabos. Yan. October 6 tabi bunjing. Sabi, igwan ng malanding na eroplano diyan na po sa Southern Luzon International Airport sa Daraga, sa Alubo. Pero dai po ka mo mag-expect na anyaon dyan na pasilidades so kompleto na. Ano? Nagpupuon pa man lang nagpupuon. It's but natural na kulang pa ang mga pasilidades including yung mode of transport kan mga pasaheros to and from dyan sa International Airport. Although, nagmiriting na kaan sa Mayor Vic, uda so mga nasa lado kan transportasyon. Apudan ko nga ni si Mayor Vic, and taud-taud mambudjing so pag-asan sa tuyang apudan mga 10 o'clock gayud tanganing apudan ta si Mayor Vic. Sa madali na almost a month na lang aramon taman agad so sistema di transportasyon diyan. Tibaad lamang bakante ngunyan si Alcalde Vic na Perete kan Daraga. Makaistorya tata anisita gabos na yan tabi pinaghinguhaman na pinagprepararan kana lokal na gobyerno kana Daraga. Tabi apudan ta we try our very best na makakuaning oras po boda kasimbagan man informasyon kay Alcalde Vic kan Daraga. Tabi yan nagri-ring tabi an telepono kan alkalde diyan sa Daraga. Kaya lang Lunes ngunyan pag Lunes baga kadak lang kaan meetings para i-map out yung hello Mayor Vic, good morning tabi. Good morning po, good morning. Opo, si Pio po kan DCGB. We're on air po sa Tingog Kanbanuan. Thanks for taking our call.
Mayor Vic, may mga informasyon na kaming nagkakuruha. Sabi October 6 ata yon. Igwa nang malanding dyan na eroplano po sa International Airport sa Daragatabi, Mayor Vic. October 7 po ang primerong flight po pasiring din sa Bicol International Airport. Ayun, October 7. Yan. O, anong oras po kung igwa ka na ning informasyon tabing nakuha? Dahil pa akong informasyon pa, no? Kaya nga nag-prepare naman kami na ang primerong paglapag dito sa samuyang munisipyo kang ang aeroplano, commercial flight po. Yan, Ah, commercial. Nakikipag negotiate mo po kami sa CAAP kung paano po ang arrangement. Oho, oho. Now, sa lado tabi, Mayor Vic, I understand na igwa na kamo ni na hururun ka ini na pigpreparar. Sa lado kan transportasyon, so mga pasaheros na mababa sa aeroplo, mahali sa airport, and sumapasiring sa airport, ano na po ang nahaman tabi nindo dyan? Go ahead po. Aron po kayo ni, may drop off point po duman sa hampangan po kang airport. Kaya nga ni, sa man sa mga problema may, samabog ta kaming parang hub para sa mga PUB, PUG, as in sa mga taxis para duman po maghahalat sa mga pasahero. Pasisiring po duman sa international airport. Oho, iyan so mga pasaheros na mahali sa man iba-ibang lugares, igwa kamong i-stabilisar na parang hub, duman sa na matiripon sa mga pasaheros, duman man makua itong sa mga transport na bihikulo na mapasiring sa airport tabi. Tama po. Ang plano po kang CAAP, base duman po sa security ninda, drop off lang po duman sa luwas lang kang international airport. Ako po duman sa laog. Maikot lang sinda, mababa naman duman sinda sa kanto kung saan po so hub na gigibuhong kang munisipyo kang Daraga. Oho, sain po tabi, Mayor Vic, an sa indong gigibuho na hub tabi? Duman po sa entrance, kaya nga naghahanap po kami para sa 2022 ming budget. Binugtakan mi na para makabakal kami ng property duman para duman po sa gigibuhon. Sa ngunyan, naghahanap kami ng temporary po para dyan. Oho, di halimbawa ngaya si Pio Fernandez, gunmuan. Mapasiring man sa Manila. Ali ko digdi sa Ligas Pinagyadili, bit-bit ko subag ko. Malo na dako padaraga, tabi Mayor Vic, ano? Opo. O pag padaraga, mapaypay akong tricycle o mapaypay ning jeep. Pasiring ako duman sa may airport tabi. Anong sistema tabi? Opo. Po, ito duman. Iga po kami ngunyan binugtak man na temporary man na tricycle na nagbibiyahe pasiring palaog. Oho. Pwede ka duman baba, taday mo pong linya, pasiring pa sa international airport, duman lang po sa kanto, sa entrance po baga. Oho. Iga po man duman tricycle na naghahalat, na Oho. pwede po magbiyahe palaog. Ngunyan, existido naman po ito, nagbibiyahe naman po. Ngunyan, ang pikikater lang po ito kahit ngunyan, sa mga workers lang po duman sa international airport. Okay. So the plan is, so mga halidig pasahero sa Legazpi, sa Daraga and other places, malunad sa transportasyon ining so mga pampubliko o kung mababa sa kanto, tapos dumana, igwa na nin sa inda, masabat man, mabayad sinda, pasiring na sa Laucan Airport. Opo. Pero may plano po kita ang mga PUJ na papalaogon o PUB pasiring duman. Halat man po kita. Ang prangkisa po baga, hali po man sa LTF, RB. Ang sa lokal na gobyerno, inilang pong prangkisa, pigataomi sa mga tricycle. Yan, okay. So, ano ang asigurasyon tabi kan LTFRB sa Indo kung no arin iyan pwedeng maka-issue sila ng franchise sa tabi? So, madiretso na duman ng mga PO, public utility vehicle sa laog mismo kan airport tabi, Yor? Pero ako endorso naman kami, mahali sa endorsement sa LGU, kang Daraga, kung sisay na kooperatiba, pwede magbiyahe pasiring duman. Yan, tayo ang kadaklan na pinaghalat po kan mga pasayeros po. So talagang rota na hali digdi sa baba na malaog mismo duman sa airport. Ano po, Yor, tabi? Tama po. Ang pigtatakutan ko lang tabi dyan, Sir Pio, kung nag-issue na kita ng endorsement o nagtaon ng LTFRB ng prangkisa, ano kaya sa biyahe? Baka ka to any point of Luzon or to any, matakatakauton bagang ngunyan, dahil sa pandemya, kung sa insay, malaog din sa tuya, iyan madara. Yung man sinapirmeng apprehension ko tabi, Sir Pio, kung pwede sana, kung digdi sana sa Bicol region nagbabiyahe sila sinda, no? Dahil na pwede makaluwas sa
sa tuyang ibang lugar ta ayun nga ni ang pigkatakutan ta permi ngonya naglalakop na virus. Oh, so yung sa imong logic tabi yor is sana ang prangkisang i-release kan na LTFRB in kaso may mag-apply so digdi sana sa to sa Bicol. Kung pwede sana iyo po ang pwedeng gusto kong mangyari nguna. Okay. Di pag-abot kan Oktubre 7, ang masabat ka nga pasero dyan sa to, tricycle, uyogon mo, International Airport, tricycle ang masabat yor. Pero pigahalat-halata baka igwa naman po sindang Oo. ipaluwas pong prangkisa. Naghahalat lang po kami sa LTFRB. Yo. Kumusta sa lado seguridad tabi yor ang sa Indo dyan na nakalatag na i-implementan tabi? Sarap pa nga niya na kay po may bugtakan mi manduman na parang station substation tanganing maisigurar po ang seguridad kang mga biyahero pasiring diyan. So how does it feel ika bilang alkalde sa turno mo? May malanding ng eroplano tabi, International Airport tabi yor. Siyempre, grabe ang kaugmahan. Siyempre, ang benepisyo kayo ni sa mga Daragenyo. Bako lang sa Daragenyo, sa mga kataraning pong mga munisipyo. Okay. O di sige tabi yor kung igwa ka maning gustong idagdag pa para sa mga taga-Daraga. Go ahead tabi. Ayun man lang po ito, Sir Pio, nangunyan, babalik ko lang po sa pandemya. Medyo nagtataas naman so kaso. Ayun ang pagiramdom ko. Dahil po ako na kukonsainda na perming pagiramdom na magsunod po sa health protocol. At ang pinaka-importante sa tuya, hindi ang buhay kang tao. Opo. Salamat po. Tabi yor bago ta kabutasan po ano ba maputol maapod giraray ako. Nakapira na kita more or less estimate sa nanindo perang percentage na an sa tuyang nabakunahan diyan tabi. Nagsurusubra pa sa ng 10% kaya nga ni sa pangapunan ko man sa DOH na. Duro dagdagan man kami. Ang ani matapos naman po ini aram ko sa Manila bako na naka-concentrate ang DOH ta halos 50% na sinda. Opo. Siring na sa probinsya ang promesa ninda digdi man sa tuya. Ay bababa na digdi sa tuya ang mga bakuna. Pikukulit naman kita kang mga residente ta kung no arin. Pero pangapudan ko man sa mga residente ta dahil na magparapili. Kung pwede kung anong yaon diyan, ako una sa nantabi nila. Opo. Sige tabi Mayor, salamat din maray sa oras. Ingat po kamo. God bless and more power tabi. Salamat po, salamat. Okay, mga tugang si Mayor Vic Cantaraga sa tuyang naapudan mo niyan. Manungod sa impormasyon na yan tabi na sa tuyang nagkakakuro it's nice na ogun man bujing may malanding na ogun mga noorin masabatan ko si Bujing mare. Para masaing ka. Para malilate ako sa flight ko. Ay bit-bit si Bunding na sarong bag. Kaya ng flight mo Bunding. Afghanistan. Pagbugta kita naman Bujing ning istasyon sa Afghanistan. Di tabi ha, you can just imagine. Ayan na po. Inda lang kung ano ang magiging plano kung makakonektar kita diyan sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Kung ano na Bunding ining airport. Kung diyan na malanding pun October 7 patulapen magiging bakante na yan. Yan. Pero expect din do tabi na nasa may transition period yan na naman mat. International airport day nga nang isnaka day at nagpupuong pa sa natabi. Ya, nagpupuong pa sa na. Ganun. Umasabat tricycle Bunding. Yan plano Duman sa kanto may drop off hub yung mga pasaheros na malunad aeropla hali digdi sa man iba-ibang lugar sa baba kan Daraga, Legazpi, mapasin sa airport. Dumang ka mo ibababa kan malulunada din ng bihikulo. Then iguning masabat sa indong tricycle palaog duman. Day ko lang naihapot ki Mayor kung sumay mga darang private vehicle will be allowed na maglaog duman. Day ipag-drop off sa indang pasahero sa kanto. Yan, kung sa private siguro pag sa private vehicle pwede na gayud duman na ihatod man or exclusive na so tricycle lang mahatod duman sa Daraga. Pwede man siguro Bunding. Tawan ning diit na twist maski tricycle ang masabat. I-promote ang tricycle industry as tourist attraction digdi sa Albay Bako Bunding. Kaduman sa Thailand ang tuktok paguna ko kunong tuktok tricycle man sa napalan pero piglulunadan mi duman. Pipresentar ito as a tourist asset. Tourism asset so tricycle. O pwede man siguro. Yan ang mga tricycle na nagsasabat dyan. Pakarayon lang, maray pintura, naka-uniforme ang mga
mga tricycle drivers, any guaning rate na so tama ba kung excessive, di very unique baga ba tricycle ha? International airport, pero we are promoting the tricycle industry digdi po sa probinsya ng Albay. Di ba? Yan, in a sense, tiba adakulan magkuan, tiba adakulan na magka-interest bonding na mag-apply sa daraga na mabiyahe sa rutang iyan. Tahuralawig pa man ito, nakabot ka na naman tatabunjing, yun na, nagbisikleta ka, magayon duman na pagburo bisikletahan bunjing. Pali sa kanto palaog duman sa airport man tang day pa pigtatrabaho, o day pa ning naglanding aeroplo, pwede duman. Harayo pa, may distansya pa mananggad. O tricycle, pagbaba pa sa nakan aeroplano, mga turista, wala nin tricycle digdi, di magayon nun baga, di ba? Pag-abot duman sa drop-off point, yaw na duman sa mga, yun na mga vans, mga aircon na auto, yun na, pwede na. Pero itong tricycle, po-promote na. This is one of the thriving business in here sa Albay. Tricycle, gulpi ang nabubuhay kainin na tricycle. Mga pamilya, sa inman na lugar digdi sa Albay, may tricycle. Di ba ka? Diyan ka mo maglunan. Ugmaw na sa mga turista. At ang mga turista baga, ali sa ibang lugar, dahil man na naghahanap ka sa mga iguana duman. Ang pighanap ka sa mga unique na mga aktibidades, unique na lugar, unique na mga transportasyon. O pwede siguro na may input na idea na yan. Sige, diretso yan na sa tricycle na yan. Basta pakarayon. I-package ning maray. Pag-uba tabi nindo, tricycle at masabat sa indo. Tayan ang saro sa mga haloy na parte kan istorya kan Albay na nagtalubo sa Albay, so Legazpi, ano man na lugar digdi, parte kan industriya, pagdalagan kan ekonomiya. Di ba? Yeah. Te gustará porque es la bomba. May malanding ng aeroplo dyan sa airport. Genial, así. Me gusta a mí, así. Me gusta a mí, así. Me gusta a mí. Dali po muna. Bot kan Palasyo Malacanang, sinyala dapat itamaan mga relos. Philippine Standard Time, oras Pilipinas, sakto 9:30. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Bear Brand. Kibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer.
Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain narereparo. Maging maingat, managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention ay ni hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado, 5 kasado, 5 kasado. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Connie Malati, taga-Bunga Bigas. Kasi po noong matagal nang nararamdaman kong sumasakit yung dede ko. May nakakapo po akong bukol, yung parang kalaki ng lemon. Hindi na po ako makahinga. Naninikip na po yung dibdib ko. Hindi po ako makatulog. Kaya po nagpa-check up ako kay Ma'am Nins kasi parang hindi ko na makaya yung panikip ng dibdib ko. Salamat po sa Nins Wellness Center. Tulungan po ako. Yung paghinga ko po, okay na po. Tapos, yung bukol ko po sa dede, parang wala na po. Ako po si Christine Pineda, taga-Cagbacong, Legazpi City. Pumunta po ako sa Nins Wellness para ako po mag-check up. Yung goiter ko, lumalaki na po. After 3 days po, pag inom ko po ng supplement, lumiit na po yung goiter ko. Minsan, di po ako makatulog. Ngayon, okay na po. After 1 month na pag-inom mo, kumusta ka na? Okay na po, lumiit na po yung goiter ko. Okay, salamat. Maraming salamat po. Mga kaibigan, ang Needs Wellness Center Main Branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat,
at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prebensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Pilipinas, saan ka pupunta? Tagal mong nakaparada. Wala bang magmamaneho? Ba't paatras ka? Di ba dapat umaabante ka? Pilipinas, saan ka pupunta? Naliligaw ka yata. Whoops, mababangga ka. Ay, baka kailangan mo na magtuturo, di lang manduduro. Yung di bolero, may plano. Hindi importante apelyido. Yung totoong Pilipino, maka-Pilipino. Kailangan mo ng leader. Para sa susunod, Pilipinas muna. May kilala kami, si Leader Lenny. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try the proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sityo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaipuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Thank you so much, Bunjing. Sige, pag-asa muna tayo. Baka makalaog kita o may mag-kon lamang sa tuyang informasyon may magtao. No? Ringing po ang pag-asa, Ligaspi. Yung bagyo-bag. Although, medyo man ang direction daw. Pero mas marera ito na yung kitang makahon. Ringing po ang sa indang telepono. Sana ma-accommodate kita diyan sa pag-asa, Ligaspi. Ha?
tabi. Yan. Hello, Pag-asa. Good morning. Yes po, good morning po. Opo, si Pio po ito, nag-DCGB. Sige po. Opo, who's on the line po, Sir Tabi? Daniel Mago po. Ay, si Sir Reniel. Sir Reniel, maray na aga on air kita sa programa Sir. Tingog Kanbanon. Sir, ano na po so Bagyo Tabi? Maki-update kami Tabi kana latest so Bagyo. Go ahead po. Okay, sige po. Orahay na pagkaaga po sa inyo, Sir Pio, at sa gabos po na nagdadangog kasi nagdadalan kan programa kan DCGB. Para sa update kung magkakan na po ng ating panahon, ngayon na pagkaldaw kan Lunes, September 6, 2021. So kasuod mga po, may na-monitor po tayong bilog na low pressure area sa sirangan kan na Visayas. At kasubag po nga alas 2 ni Magahon, na-develop na po ito bilang isang ganap na bagyo. At pinangalanan niya po yan na tropical depression na Julina, yung ika-10 bagyo sa taong 2021 at inot na bagyo sa bulan kan na Setyembre. At base sa kanyang location, kasubagong alas 4 ni Magahon, ang bagyong Julina nga po nasa 300 km east-southeast of B1 Eastern Samar, sa coordinates na 10.1 north, 128.3 degrees east. At halos ang approximate distance niyan sa Legazpi, umaabot naman niya ng 610 km southeast of Legazpi City. Taglay po nito ang kusog Canduros na 45 km per hour harang sa sentro ng bagyo at may pagbugso din naman na 55 km per hour. Kadagos nga ining mahiro, pasulnupan, sursulnupan at sarikas naman 20 km per hour. So ang bagyo pong si Julina, base sa ating forecast track na luwas, ang bagyong Julina nga po ay nahiling po natin na sa mga masunod na oras at aldaw, ay mantenido sa kadagatan po maagi sa Philippine Sea, sa east of Visayas, east of Bicol Region, east of Central Luzon, kasi ring duman sa may Northern Luzon area, araw kan Biyernes. At piglalaw man natin na may chance na pag-abot po duman sa may Northern Luzon, ay maging ganap na lamang uli na low pressure area. So, mantenido sa ngunyan, base sa kundi magbago ng mga datos, tropical depression siya. At pinakangharanian sa Bicol Region sa sa aldaw kan Martes ning Banggi, sa bukas ng pagkabanggi sagod sa Miyerkules ng aldaw. So, aabot po yan ng yung sa Miyerkules ning Magahon na sa around 215 km sirangan kan Dira Catanduanes. And then yung pagdating ng daytime nasa 160 km sa bandang hapon east of Dira Catanduanes. At kung din po sa aldaw kan bukas, Martes, sagod sa Miyerkules, maging mapanganoron na po kita digdi sa Bicol Region at may mga chance po tayo ng mga pag-uran, mga moderato hanggang sa paminsan ay sa pag-uran po ang posibleng mamatian ng Bicol Region. Mantang duman sa probinsya ng Catanduanes, sinsinda po yung nas na harani sa bagyo, so abot po ng moderato sundo sa makusog at paminsan-minsan ay may mga intense rainfall din po silang tiyan base sa nahiling natin na datos gamit yung ating mga at yun po, pero ngunyan na aldaw, wala pa man po direktang epekto sa Bicol Region kung kaya daw man po natin pagtakan ng panahon natin ngunyan aldaw ay maging magayon pa rin po sa pangkabilugan Bicol Region at mainit na temperatura pa rin po ay ating mamamatian. Bahagya mapanganoron, sundo sa mapanganuron lamang ang pagkaldaw, pero may mga chance na tayo ng mga pulo-pulo o isolated ng mga pag-uran as in pagkikilat, pagdagagol. Epekto po yan ng mga nabibilog naman ng mga localized thunderstorm. At lalong-lalo na pagka sumapit na yung pagpagto sagod sa pagpagi, naging madalas na nga po yung mga localized thunderstorm activity. At maging maluyas sundo sa moderato ang ating duro salis sa norte serangan ang lalawan sa kapitulan at may banayad sundo sa moderatong ugatan. So mayo namang giluan ninyo yan pagkaldaw na kapagala pa sa ibig sabihin safe pa naman maglawod ang ating mga karagat manlalakbay sa ating mga iglalaw man po ang temperatura ay aabot ng 25 sundo 32 sa hanggang po ay nagsirang sa bagong alas 5 alas 5:34 yung pag-aga as in at yan na alas. Para po sa ating Philippine Standard Time, ganap alas 9:47 yung pag-alidigdi sa Pag-asa Southern Luzon. Opo. Sir Reniel, good morning. Giraray,
Sa ngunyan pala, ang distansya ta sa bagyong si Julina, kung Ligaspi ang paghurunan, pira po? Nasa approximately 610 kilometers southeast of Legazpi. 110 kilometers south of Ligaspi. Sa ibaba niya to, sir, Southeast. ano? Southwest. Southeast. Southeast, opo. Sa ibaba, sa may sirangan tabi kan Ligaspi. Ano po, sir? Sa dagat. Sa dagat, 610 kilometers. Now, ang general direction niya, dadang utak kasubagong maray, sir Reniel, is maagi sa ini sa kadagatan diyan sa may Pasipiko, ang natutumbok niya is kadagatan kan Eastern Visayas, Eastern Bicol, and then Eastern Central Luzon. Pero pagsapit po sa may Northern Luzon, sa may between Isabela, Cagayan, may chance na magkaroon ng landfall scenario. As a low pressure area. As a low pressure area na sana. Pag tama kay ni Duman, kung dahil magliwat ang direction as in speed niya sa may northeng Luzon tabi, matama sa kadagan, low pressure area na sana. Opo. Oho. Pag maputol tabi, Sir Reniel, maapod giraray ako. Now, may pigdi-describe ka kasubago na medyo pinakaharani sa Bicol no arin tabi? Yun po ang ating forecast track position by next 48 hours kaya. So meaning by ano po yan, September 8 ng maagahon. So Miyerkules ni maagahon nasa 215 east of Biracatanduanes siya. Then bandang hapon ng Miyerkules, alas 2 nasa 160 kilometer east of Biracatanduanes. Okay. Yan po yung kumbaga maraming porsyon. At pagsapit pa nga ng Webes ning maagahon, possible 125 kilometer north-northeast of Biracatanduanes na. So, ibig sabihin, nasa lagpas na, nasa taas na, nasa east of Quezon na siya. Yun, okay. Now, Wednesday, kung dahil magliwat ang direction as in ang speed niya, is ang Bagyo, ang mata, sentro kan Bagyo, kung pag-urulayan tan, pinakara ni is Virac, early morning, maagahon, 215 kilometers east of Virac, then pagkahapon, 160 kilometers east of Virac naman tabi. Ano po? And then Webes tayo ni, nakaitaas ng Maray, 125 kilometers north-northeast of Virac. Opo. Now, so kadakulaan niya tabi, Sir Reniel, so kabilugan niya, pira? Yun po mga ganitong, tropical depression, so maabot po yan ng 300 kilometers. 300 diameter. Okay, ang diameters, ano? Now, kung 300 kilometers, ang kabangakan is 150, ay luwas man, harayo man, maski sa lawas kan Bagyo, ang Virac, ano? Ay po, kung kung sakali man po mataas pa rin naman po ang chance na magkaroon ng signal hanggang signal number 1. Yung lalong na ang Biracatanduanes, then possible itong mahagip din tayo dito sa Albay and Sorsogon, Partido area. When would that be? Posibleng itaas tabi? Possible po sa araw po ng bukas ay magkaroon na ng mga pagtataas ng signal dito sa atin sa area ng Bicol region. Actually, may ilan na tayong probinsya sa may bandang na Lamuan. May bandang northern Mindanao and eastern Samar sa Munyan, nakataas na yung babala ng signal. Yeah. So bukas, possible magkaroon na tayo ng signal. Sa Bicol region. Now, maski harayo ni Sir Reniel, ano ang epekto sa panahon niya to? Digdi, mabubutungon niya ba suuran, tabi, sa mga maabot na oras? Tayo po, although maluyang bagyo, kumbaga kung matitingnan natin sa kategorya, isini po yung mababang kategorya sa ngunyan, tropical depression, 45 pph at gustiness na 55 pph. Ang pph ang kanyang duros. Pero siyempre, hindi lang naman po yung duros ang ating nakikita makaka-apekto pagka may bagyo. So may ulan din tayo dapat paghandaan at dito po sa atin sa Bicol region, possible pa rin sa atin yung mga moderate to at times heavy rains. Lalong-lalo na dito sa mainland Bicol. Pero pagdating sa probinsya ng Catanduanes, possible ang moderate to heavy with at times intense rainfall ay posible nilang mamatian yan. Lalong-lalo na sa Martes ng pagkabanggi at sa Miyerkules. Yan. At least, now, ang tigili ko kaya tabi, Sir Reniel, maski tropical depression kaya lang nasa dagat pa. What's the possibility na mag-intensify ini tabi? Although dahil tapigahagat tabi, Sir Reniel.
Hindi man po natin inaalis yung mga ganyang possibility na kasi nasa dagat pa rin. Pero base sa sa naging forecast track namin na pinaluwas, isa hanggang makaabot nga po sa mula ng from Visayas up to east of Central Luzon, Montenegro, tropical depression yung kanyang kategorya at may chance pa nga na maging LPA pagsapit naman sa may northern Luzon area. Opo. Day daw ini odo dati paghagad day daw magwala na sa kubon kisana day man. What's the possibility na ano sa nahiling nila diyan sa mga maabot na kamugtakan kan panon kung igwa na kamong analysis diyan na day ini sana magwala ta kung magwala ba sa kubon kita. Ano kita pag nagwala yan hindi yan sa landmass na Bicol. Anong possibility? Kasi may factor na nakaka-apekto para hindi magwala sa ganyan kasi yung may bagyo pang nasa luwas ng PAR. May LPA pang nasa luwas ng PAR. So nandoon sa may at kanina naging rin yan, naging tropical depression din yan. Pero around 1,480 km east of Visayas din. So yun sa factor kung bakit hindi siya magiging mag-turn na westward dahil bahagyang nagkakaroon ng sila interaction. Interaction na kasi kung possible mas lumapit kung wala yung wala yung isang low pressure. Bagyo na rin yun nasa tropical depression din. So ibig sabihin ganun din itong saro na bagyo na nasa luwas kampar na epekto digdi sa presenteng bagyo na nasa loob kang Pilipinas, iyon so nagbubutong na mag-agi siya na sa kadagatan, dahil siya mag-turn left, dahil mag-westward. Sa ngunyan po, yun na nakita natin kasi implement. Naku, naputol na So iyo, mapudgiray ko tabi, Sir Reniel. Naputol kita. Aning mas maray po sukuan. Istorya So iyo man sana anak Sir Reniel, ako dan tagiray. Sir Reniel, naputol po. So itong bagyo, na saro man na nasa luwas kang teritoryo kang Pilipinas, ang epekto is dari tigbubutong niya ining si Julina, kaya ang direction niya talaga is padagat dahil nagwe-westward. At yung pong nasa luwas na bagyo niyan, may chance din po yan na maglaog at sa area ng PAR. Pero yun nga duman sa may kadagatan din, pero pasiring naman ng southern coast of Japan. At between southern coast of Japan and Taiwan. Okay, sige, we hope and we pray na arog sa nakaini tanganing dainin maapektaran tabi na lugar sa inman na parte kan Pilipinas tabi, Sir Reniel. Po, sana nga po makaliwas na to at maging sa mga malaking bahagi ng landmass ng so ingat po kita gabi. Sir Reniel, thank you so much. God bless. Keep safe tabi. Po, wala pong anuman, Sir Pio, at mahay na pagkagapos. Thank you so much mga tugang si Sir Reniel Mago kan Pag-asa Legazpi sa tuwing nakaulay manungod po sa kamugtakan kan panahon. So bago kita mag-release kay Bunjing yan po, ang bagyo is yaon duman sa may Kabisayaan and kung ang Legazpi ang pag-urulayan, ang distansya kan sa tuya ngunyan is 610 kilometers south east of Legazpi. Diyan sa baba niya to, sa may dagat sa may dagat Pasipiko, and kung day magluwat ang general direction sa dagat ini mga ngagi. Ang pinakaharani, kung day magliwat ang direksyon, asin ang speed niya, ang pinakaharaning lugar sa Bicol, kung ang pag-ulayan ang distansya sa Bagyo, sa tahaw kan Bagyo, is sa aga, Wednesday, sa Miyerkules, 215 kilometers east of Virac. Maagahon iyan. Hali duman sa tahaw kan Bagyo, pasiring sa Virac, ang distansya is 215 kilometers east of Virac. Ang kadakulaan kan Bagyo, sa kabilugan, parang donut yan, may luho sa tahaw. So kabilugan kan Bagyo is 300. Ang kabangakaan, 150. So gustong sabihon, kung 215 kilometers east of Virac sa Miyerkules na maagahon, ang distansya sa Virac, luwas sa Bagyo. Luwas sa lawas kan Bagyo. And pagkahapon naman, 160 kilometers east of Virac Katando, northeast of Virac Katando, sa east of Virac. Yan, pagkahapon, 160 sinda, hali sa tahaw kan Bagyo, pasiring sa Virac, luwas man giraray. Pero medyo horroran so teritoryo kan Bagyo ta, 160 baga, Now, Webes na,
na sa itaas, north-northeast na Canberra, harayo na. Possibility is, mag-signal 1 sa aga daw, hindi sa Albay, sa Catanduanes, possibility tabi. Kaya magprepara, mga oran, pwedeng ma-experience ang tadig in the coming days, heavy rains, arokan moderate to heavy rain, arokan tabi. Dara ka ining epekto kan bagyo. Although sa luwas kita kailang nahuhugot baga sa mga oran-oran kan, ha? Sige po, malinaw. We hope na pasabutan publiko. We will be right back pakaliis kan mga pagiromdom, areta, asin mga pagiromdom giraray. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Maray na agaw, yapon alas 10 na bareta sa lado nasyonal. Uminabot na sa 14.3 bilyon pesos ang kantidad ng mga benefisyos na pigdistribuir kan Department of Health para sa mga health workers sagkod kan September 3 kaining taon. Sakop ini ang periodo period 1 to kaya period 1 kan September 15 sagkod sa Disyembre 19, 2020 as in period 2 na nagpuon Disyembre 20 sagkod Hunyo 30, 2021. Sa period 1 nasa 6.4 bilyon ang naidagdag na aktibong hazard duty pay para sa 384,159 health workers as in special risk allowance para sa 306,314 iba pa. Pikakarkulong 990.9 milyon pesos para sa meals o akomodasyon as in transportation allowance kan 103,096 na healthcare workers. Bilang kadagdagan para sa period 2, nasa 6.9 bilyon ang part 3 kan SRA ang naitao para sa 379,117 healthcare workers. Alas 10 na bareta, Lado Nacional, pinagsurat sa Newsroom Tarabang-Tabang News Direct Edwin Peralta, News Manager Mardela. Sa IT si Richard, sa Technical Control Chief Tech Bonjing Tanaya ko po si Pio Fernandez.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Carlo Lirio, taga-Bita ng Legazpi City. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List asin kay Congressman Saldico. Pati man po kay Congressman Pido Garbin Jr. sa sainda pong magayono na programang Government Internship Program. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hininga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Lemex World Kids yan. Sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex.
Pitex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Clemax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon, nakapagkontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdara inining helang. Ang COVID-19 prevention ay ni hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ng inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ng inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Sa kulog kang payo asing talintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Megawan, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Megawan-Superfood at MHC Bayanihan Official. Megawan, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. San Campeón, ako'y ibahin. Sunod dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San Campeón,
with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang baha nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Diretso kan na bulos na kan informasyon dyan sa luwas. Isihon ta daw ang bungkaras. Nasa linya si Ann, sali dyan, isihon ta ang mga bitbit na informasyon. Medyo mainit-init na naman dyan sa luwas. Ingat ka mo dyan. Thank you so much, Bonding, sa puwertehon na sitwasyones. Ano, sige, isihon ta. An bungkaras kan istorya man. Ans, go, go, go. Marinahaga, Sir Pio, marinahaga sa mga parantabay, sa mga dagdag na tong istorya, labis sa 6,000 pa sana, ang mga deactivated na mga butante digdi sa probinsya ng Albay, ang nagpa-reactivate na para sa papaabot na eleksyon 2022. Ini ang informasyong na pag-araman kan DCGB News, gikan kay Commission on Elections o COMELEC Albay, Provincial Election Supervisor Attorney Aurea Bobunao, kung sa insalaog kan 92,000 na mga albayanong na deactivate ang sa indang status sa pagiging botante digdi sa tuyang kapalibutan, nagabot pa sa nasa 6,029 ang bilang kan mga nagpa-reactivate na kan sa indang status sa pagiging rehistradong botante. Sigun kay Bobunao, dakol pa sindang kaipuhan na habulon para maipabalik ang sendang status kan sendang voters registration alagad posibleng dahil ni maabot dahilan sa pirang aldaw na sanaw si mana na sa namibilangon bago magtapos ang ipinagtalaan na deadline para sa continuing voters registration para sa nasambitan ng aning eleksyon sa maabot na taon. Ngunyan, sinabi ni Bunao na mantangig pa man ni napirang semana na natatada bago mabotan September 30, 2021 patagos ang sendang kampanya asin pag-advokar sa mga na-deactivate na mga botante diri sa probinsya ng Albay na mag-asikaso na asin ipa-reactivate na ang sendang registration dahil sa importanteng maray talagang makaboto man giraray sinda sa papaabot na eleksyon 2022. Peraso na deactivar 22,000. 22,000. 92. 92. Yes. Nata ta nagka-deactivar. Ining mga deactivate Sir Pio, ini sa mga debaga nakaboto ki 2 consecutive elections. Ngunyan, ining plus na sindang da nakaboto, ano? Oo. Di ano ang pangapudan ninda diyan, duman sa report mo? Sabi kang COMELEC Albay sa pangyunot ni Atay ni Bunao, importante ko to na ipigin ganyan nindaan yung mga na-deactivate nila na mag-asikaso man giraray kung dahil daw kakayanon na magpasiring mismo sa sendang mga local election offices maski da through online pwede man ini ganing dahil man na makakumbaga maka-disturbo senda kung senda may mga trabaho na napiga-ara si kaso. Yan sa Albay, ano, 92,000. Yes, pero 6,000 pa sana so naka-reactivate. Oho. 6,000 pa sana out of the 92,000. Yes. Now, that includes Legazpi City. Yes. Oh, magpa-activate sinata matindan lamang sa Legazpi. Marayang grasya. Ay, baga. Mainit-init. Alasinda. Okay. Di kadaklan man agad kan sa mga daay nakakaboto nin duwang sulod na eleksyones, karis na yan sa listahan. Oo, na pigaginin din sa
validation tapos kan mga nakalihis na bulan before pending pag bukas ninda ka na voters registration talagang pigagi man ninda maski may mga hearing ning pigaragihan tabi Sir Pio pero talagang sa ngunyan date pa so nagpapa-reactivate. Diit pa sana. Oy, naku, dahil sina magpara pahaloy-haloy tapag ako na urumul-umul na naman. Sige. Sige. Tabi Sir Pio, ang informasyon na dito sa lawas kay Bansi Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat, Andy, sa istorya. Oy, mga na-deactivar na butantes digdi sa Albay, maabot na sa 92,000. Gunmaan. And that includes Ligaspi. Sa Ligaspi, parehistro na ka mo. Sinasabi ko sa inyo. Matindang laban digdi. Isihon taman dyan sa area pa ni Renz. Renz, go, good morning. Salamat tabi, Sir Pio, Marina Agas, Marina Agas ng mga parantabay sa mga dugan niya itong mga bareta duwang aldaw na sana bago ang nakapispahan digdi sa sentro kan Daragalbay. Preparado naman ang Daraga PNP sa posibleng pagrusa ng mga tao, lalo naman digdi sa simbahan ni Nuestra Señora de la Porteria, digdi sa Daragalbay. Pinagkumpirmar sa DCGB News ni Police Lieutenant Armando Ravale na pagkaramkan na talaga PNP na kung saan dahil papasunod din daan na maigpit na minimum health protocol ngunyan pang mga fiesta digdi sa Daraga sa maabot na petsa 7 si na 8 digdi sa Banuaan kan Daragalbay. Yan sinabi na mataltag din mga tauhan o mga kapulisan na manamyan akong Daraga PNP na kung saan mabarantay kan mga mabirisita digdi sa simbahan ni Nuestra Señora de la Porteria. Sa ibong narado nagpaluwas naman nin schedule na Daraga Parish Church kan schedule kan misa alas 5 ni naaga sa September 8, 2021. Bicol Mass ang pinakainot na misa kanal daw 5 a.m. Masunod digdi ang 6:30 a.m. Bicol Mass. Sinang pangalas 8 misa kapanginotan ni Bishop Bong Bailon. Sinaigwa pang masunod na 9:30 a.m. na English Mass. Magabot kang alas 11 ng pagkaudto. Igwang bunyag. Alas 4 ng hapon hanggang alas 7 ng pagkabanggi. Sunod-sunod man na misa or Bicol Mass ang gigibuhon digdi sa Nuestra Señora de la Porteria. So kung celebrada sa alas 8 ito. Roger Tabi, Sir Pio. Dahil kung celebrada, dahil natural silang mga misa. Roger Tabi, Sir Pio. Pero sa Kibesap Bong, anong oras? 8 a.m. po, Sir Pio. Sige. Ayang mo niya na pangapudan man kan na PNP, Daraga PNP, magin man kan Task Force Against COVID-19 kan LGU Daraga, na ngunyan nga ni maski warang mga aktibidad na nakalatag ang lokal na gobyerno para sa kapiestan Nuestra Señora de la Porteria, magin man sa mga deboto ni Nuestra Señora de la Porteria na marurusot digdi sa simbahan na magsulod mang giraray sa mga pinapautob na minimum health protocols, de paglingawan ng pagsulod ng face mask, face shield, magin man lalo-lalo naman ang pagmantinir in social distancing. Sige, yan tabi, Sir Pio. Yan tabi, Sir Pio, mga nagdag na baritig sa luwas, Transluna, DCGB News. Salamat rin sa dagdag na istorya. Oy, si Sir June na mapa sa tuyang pag-iriba, digdima sa DCGB. Kaya lang na sige sa masunod po, Sir June, ining kuan ipinagpaabot mong concern tibaad maikonektar ta ki Mayor Vic na kung ko ini kasuba aguha na overlook na kanini so concern ni June na mapa pag iriba ta digdi sa DCGB dati si June na mapa sa ipaabot ta yan rin po kay Mayor Vic na Perrete. Okay, sige. Itong sukwa, pigasabi kan alkalde na duman sa kanto sa National Highway ito, kanto baga Palaog. National Highway pa diyan sa Tabon-Tabon. Yan. Sa kantong ito pa Laog sa International Airport. Diyan mabugtak sinanin passenger and transportation hub lokal na gobyerno kan. Taga yun na ako ang kuwas. Tamang-tamang ko nakahurong ta si Mayor Vic. Wala na way. May apunan tayo sa Mayor Vic in succeeding days. Itong so concern mo kung ano yan. And maski sa ina programa tabi June. Baka makuan man maski duman kay VP Henry kung
ano ang tema tabi ano aning aktibaran tulos kina sa imong pinag-raise na concern. Valid concern ang po yan na sa tuyang dapat na ipaabot. Ano. Good morning, Tabi. Sir Ato Lim dyan sa Daraga sa Petron Top Gas. Tagang mga suki natin yan. Petron Gasul, Top Gas, Petron Gasoline Station. Good morning sa Indo. Diyan man sa Marjans Eatery. Ano dong yaon dyan? Adi sa Marjans ngunyan na udto. Siyempre, pagkabanggi, so Hans Retro Diner. Ano bonjing? Ay saga baga Martes, duty ka pagkahapon. Bako. Tama, pwede kita duman Martes. Ano bonjing? After 5. Ya, restorya naman kita duman. With money tea. Pwede na tatabon jeng. Okay. Sige nga ya papapi. Pwede ka na mag-extra. Yaon digdi kuman. Sa pangarang kambilog na puwersa, salamat kan sa ino pagantabay amang Diyos ang magbantay tulos na masunod News Manager Mardela. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan